Apni khan sob ke good morning. Aji buju la khobor koi dibo poila ase. Aji la din tu moikhan sob manu jane ase, Good Friday ase. Aji etu la din te Jisu pra ami aro apna pap nimite tai laga jivan sacrifice kurishe, tai la jivan bi dishe. Aro aji etu la din te moikhan ke Jisu pra morom aro maaf kura baji kura, love and forgiveness, etu moikhan ke shikai dishe. Etu nimite aji etu la din te moikhan nijor ekla ke aro yat dila bi Jisu pra kinaka moikhan ke morom kurishe aro tai pra galat kura manu, tai ke morai dia manu ke tak bi maaf phelai dishe. Etu moikhan sob manu as a Christian yat dira bole zarurat ase aro moikhan bi nijor kokai bhai, nijor manu ke morom baji aro maaf kura baji kuribole tu ketia bi napahori bole zarurat ase. Moikhan Ishwar ke kiman prarthana kuri thakile bi moikhan pra morom aro maaf phelai dia etu kura nai koile Jisu ketia bi khushi napabo koina moikhan sob manu jane ase. Chale 6 of April te Dimapur te pra the India Bangladesh Chamber of Commerce and Industry aro Business Association of Nagas tahan toh hoile Memorandum of Understanding, MOU toh hoile sign kurishe ena koa ase. Etu toh hoile etu duita BAN aro IBCCI tahan cooperate kuribole, promote kuribole, facilitate kuribole aro trade relations te etu ekelog mili na kam kuri jabole nimite MOU sign kurishe koa ase. Etu MOU laga maksad toh hoile India Bangladesh Chamber of Commerce and Industry aro Business Association of Nagas tahan majo te agriculture, food processing, bamboo, tourism, textiles, IT services, mineral aro renewable energy te information, expertise aro technology share kura baji kuribo nimite ase ena ase. Business kura baji kura laga, investment kura laga, etu ke promote kuribole aro uthai dibo nimite eneka koi ase. Aro etu duita majo te zarurat thakia laga modot baji business la te kuribole nimite ase eneka koi ase. Aro eke logote mili kena joint projects aro initiatives khan toh hoile loi kena jabole manjur hoishe koa ase. Aro business kura baji kura laga te etu rasta bon kurina thake dikdar pa etu khan sob toh hoile sosta kuri dibole aro rasta khuli dibole te kam kuribole ase ena koa ase. Moikhan Nagaland te piyaz aro alag sabji khan kha laga aro moikhan la state te pra ola laga etu tu ekdam namile ena koa ase. Etu nimite moikhan Nagaland te kheti kam kura manu khan logote etu khan thali dibole zarurat laga toh hoile dikhibo parishe ena koa ase. Etu nimite kheti kam kura manu khan logote encourage kuri ase koi kisim kisim sabji khan aro piyaz khan tu thali dibole nimite. Kila mane koishe koile moikhan kha tu bishi khai, hoile bi moikhan etu khan ke importance nadi, aro etu moikhan la hat te pra ola tu bishi kamti ase ena koa ase. Etu nimite kheti kam kura manu logote kinika etu istemal kuribo lage, kinika etu faida hobo, aro saman khan bi etu zarurat lage la etu khan bi dikhi na tahan ke etu encourage kurishe koa ase. Etu kuribo lage, etu nishina kam kuribo lage aro thalibo lage koa la tu. Power department khan pra inform kurina koa ase, transmission lines under Transmission Division Mokokchung laga bhitor te power shutdowns tu hoile hobo eneka koa ase. Total shutdown hobo koa ase. Phujur 8 baji pra sham 5 baji tak daily hobo koa ase. Etu tu 10th of April pra loina 15th of May tak jabo ena koa ase. Etu tu hoile kuntu wire khan laga niche te khuri khan thake, etu khan nishina saf safai kuribo nimite ase koa ase. Etu tu stable power supply dibo nimite ase koa ase. Etu misha mishi khuri pra bhangi na kiba kuri na ase, barish giribole ase, etia hawa ahibole ase. Etu khan pra dikdar napai dibole nimite ase ena koa ase. Yate screenshot te moi apni ke dikhai ase, sabo pare ase apni khan kuntu kuntu jaga te, kuntu kuntu districts te ketia etu katibole ase. Etu yate apni khan sabole pare ase. Etu apni khan save bi kurina screenshot kurina bi rakhibo pare ase. Kohima police personnel kunu khan Khuzama Interstate Check Gate te thakishe, etu khan pra tu hoile 5th of April te 997 bottles of pain cough syrup khan, khasi kura time te kha laga etu syrup khan, etu khan tu hoile 900 pra bishi seize kurishe koa ase. Tahan routine checking gari khan kura time te thurishe koa ase. Etu la connection te ekjon manu ke bi arrest kurishe koa ase, aro tai pra thuri na bira la gari aro etu khasi kura time te kha laga cough syrup etu khan pura bi seize kurishe koa ase. Aro etu la case tu hoile under NDPS Act te registered kurina ase koi Khuzama Police Station te, aro investigation lui ase ena koa ase. The Dimapur Unit of Life Consumer Society aro RTI khan pra tu hoile moikhan Nagaland te business communities aro service providers khan logote tahan illegal business kura aro malpractices kura, etu khan te pra rukhabole nimite koi ase, aro etu quality service provide kuribole nimite tahan pra koi ase. Tahan koi ase, etu kunu kunu galat kura la tahan pra koi ase koile, saman khan expiry hua laga bika, nahole mix kura laga tel khan bika, price khan tampering kura laga, aro hotels khan, bakery khan, aro restaurants khan ganda thakina, letra thakina, saf safai nathakina, ki ki banai na bika etu khan, aro highways aro street laga rasta laga osor te butchers khan kun khan mangso kati etu khan saf safai nathakina ekdam letra te pra katia, aro municipal council pra poisa tu banai na rakhi dia etu pra opor bika etu khan sob tu galat ase, thik nahoi. Etu nishina khan nakuribi koi ase, aro service providers, telecom, mobile operators khan nishina, domestic aro commercial laga gas agencies khan nishina etu khan logote bi consumer logote public logote quality services khan tu dibo nimite tahan pra koi ase. The LCS and RTI Dimapur pra tole citizens khan logote public khan logote urge kuri ase, appeal kuri ase, suku khuli na thakibo nimite, aro judi apni khan logote etu nishina la problem face kuri thakishe koile, tahan logote call kuribole, contact kuribole numbers bi dina ase. Yate apni khan screen te dikhibo pari ase, etu likhi na rakhibo pari ase, aro apni khan kiba complaint thakishe koile tahan ke kobole pari ase. Charlie 6 of April te mohan Nagaland la Governor La Ganesan tole Khonoma, the first green village of India and Asia, kuntu Khonoma tole India laga aro Asia laga first green village ase. Tate tai jaishe ase, tai koishe ase, tai etu bar Khonoma te ja laga maksad tole public pra, janta pra, government logote pra ki lagi ase, etu janibo nimite tai jaishe ena koi ase. Tai koishe ase, central government pra kishim kishim schemes aro projects khan tole public la bhalai nimite diye ena koi ase. Etu nimite public khan pra government logote tahan laga maksad ki ase, tahan ki lagi ase, etu tu kobo lage ena ase. Aro tai pra Khonoma manu khan logote forest ke conserve kurina rakhia, protect kurina rakhia nimite tai khushi pala tu koishe koi ase. Google laga Find My Device pra tole jeli hi Android laga phones khan switch off hua piche te bi locate kuribole paria laga banabole ase ena koi ase. Tahan pra etia feature ekta develop kuri ase koi, kuntu pra Find My Device te pra judi apni la phone switch off hoi jale bi harai jai piche te apni la phone kute ase etu locate kuribole bisaribole paria laga tole banai ase enaka koi ase. Etu nishina Apple phones khan te tu thaki ase, iPhones khan te tu thaki ase, to Android laga bi etu nishina similar anibole ase ena koi ase. Assam lote World Bank pra disaster response te modot dishe. Etu piche te aro bi Asian Development Bank khan pra bi 250 million US dollars tole Assam logote modot dibole ase ena koi ase. Assam te koa nishina bishi bia pra flood khan ahikena hodai sal bishi manu more aro ghor saman bia hoi thake. Etu nahoi dibole, etu ke protect kuri dibo nimite aro etu ke pura khotom tu kuribo napare hoile bi kumti kuri dibo nimite World Bank khan pra bi nahoa age te pra poisa dishe etu ke rukhai dibo nimite. Aro bi ADB khan pra bi 250 million US dollars di ase koi. Etu Assam te etu nishina halat bia na age te pra tayar kuri dibo nimite aro etu ke rukhabole pari dibo nimite koi ase. Security forces khan pra koi ase, ja sal 2022 te ULFA I khan 107 cadres khan nishina Upper Assam te pra thurishe koi ase aro 60 nishina bunduk khan bi seize kurishe koi ase. Charlie Manipur la police pra duijon maiki ama aro bacha ase koi, banned outfit Manipur Naga People's Front laga overground workers thaki kena ase koi, taijon ke thurishe koi ase. Taijon tole Manipur la Ukhrul te bomb blast kura la te involve thaki kena ase ena koi ase. Taijon lote pra panchta mobile phones aro alag saman khan bi seize kurishe koi ase. Aro taijon ke huta huti kura time te taijon pra koishe koi ase, taijon tole MNPF laga overground workers kam kuri thakishe ena koishe koi ase. Shillong Lok Sabha MP aro Meghalaya Congress leader Vincent H Pala pra tole Charlie Sena khan logote koi ase, scholarship scheme ekta introduce kuri dibi koi ase North Eastern la students khan nimite. North Eastern la students khan kun khan UPSC exam dibo mon jai ase, etu khan ke ek saal te 10 crore dibi ena koi ase. Hoile bi etu tu sapna bi napa laga ase. Ek saal te 1 lakh dile bi kiman bhal, dibole la kotha nai. Hoile bi tai pra 10 crore ekjon manu ke ek saal te pra dibi koi ase. Etu tu sapna la kotha ase. Hoile bi center pra 2 lakh, 1 lakh, 1 lakh bi ek saal te dishe hoile kiman bhal. Hoile bi tai pra etu nishina center logote urge kurishe koa tu khobor ahi ase. International Monetary Fund laga Managing Director Kristalina Georgieva pra koa ase, global economic growth tu hoile dunia laga economy uthibole laga etu tu iman uthibo naparibo koa ase, etu 3% pra niche jabo koa ase, aro aha 5 saal te around 3% nishina hi thakibo ena koa ase. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman para chali Thursday te Congress khan logote criticize kuri ase PM Modi para etu China logote border issue thakila opor te chop chop ase, awaz nawala ena koa la opor te. Tai koa ase, Prime Minister Jawaharlal Nehru etu khan para North East logote hat sapha kurina thakishe ena koa ase. Eku kotha nakurina nahoile etu tu moikhan la kam nahoi koa nishina dur thakishe. Hoile bi moikhan para Chinese khan Arunachal Pradesh te aha laga rukhabo parishe eneka Nirmala Sitharaman para tu koa ase. Tai koa ase, muk para koa para tu action para bishi dangor wala kam kurishe eneka tai para tu koa ase. Etu tu hoile kuntu China khan para Arunachal Pradesh laga 11 jaga khan tu tahan laga kotha para nam olai dishe, etu bishi te etu koa ase. Sitharaman para koa ase, North East logote 1962 te tahan nijor ekla ke chari dishe ena koa ase. Chali Japanese laga military helicopter tu hoile 10 jon manu ke bukina nodi te crash kurishe koa ase. Etu tu tahan regular patrolling berai thakishe koa ase. Hoile bi jaga le tak tu hoile manu mure laga na hoile hara laga bisari ase koi. Mure laga hara laga eku khobor jaga le tak tu janibo pare nai. Latest FIFA laga ranking hisab te Argentina tu hoile dunia laga number one football team ase eneka koa ase. Etu la next te France, etu la next te Brazil, etu la next te Belgium, England aro Portugal tu hoile ninth te rank kuri ase ena koa ase. Iran aro Saudi Arabia tu hoile 7 saal piche te China te para first meeting thakishe ena koa ase jaga le. Etu tu ekdam asurit lage laga aro biswas kuribole bi napare laga ase. Hoile bi ekta report hisab te koa ase, Madhya Pradesh te ekjon 18 years laga maiki para tu hoile tai laga brother logote jhagara kurina, tai laga kokai koa ase na bhai koa ase na jane, younger elder eku likha nai. Tu hoile tai jon jhagara kura piche te tai phone tu hoile swallow kurishe koa ase. Phone kuntu muk te khala moikhan thali le etu nishina nachabai kena thali lo, etu nishina thali lui kena ase koa ase. Etu piche te surgery kurishe koa ase etu maiki tu hoile. Aro 10 ta stitches khan, 10 ta jaga te para silai kuri kena ase koi. Hoile bi tai la condition tu stable ase koa ase. Doctor para bi koishe koa ase, kitia bi etu nishina tai la life te tai doctor kurina aha te eneka mobile nishina manu para kha laga swallow kura la tu tai hunia nai aro dikhia nai ena koishe koa ase. Aji bujur la khobor eman la thaishe, moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji tu koa nishina Good Friday ase. Sob manu karne bishi blessing wala Good Friday hobole dibi koa tu moi la prayer bi rakhi di ase.